Hey loves, welcome to my YouTube channel. Igama lam ndinguThulisile Kolweni. If you are new here, welcome, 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 and welcome. Please do not leave without subscribing, commenting, liking, and sharing this video with your friends and your family. I would really appreciate that a lot. And if you are my day one, welcome back, my loves. Thank you so much for choosing to watch this video. Also, do not forget to like this video, share this video, and comment down below. So this is going to be a day in the life of umakoti emcimbini. That's what this vlog is going to be about. So welcome to this vlog. It'll be something different. This is going to be, I'm going to try and see if I'm going to be able to vlog. So we're literally going emcimbini right now. So we are rushing. Time is always of the essence. So we are rushing to go. After that, we are going straight eMthatha. So yeah, welcome to the day of a life of umakoti emcimbini. Kulapho ngitholakala. But yeah, that's what's up. So welcome to the vlog. One, two, three, four. Please do not forget to like this video, share this video, comment down below, and all that works. I would love that for our channel. Kodwa uyabuya ngokuyivala intetho ethi Nangu uDabs sis. yazi inkomo evalelwayo. Ungafana amafana khulu ngalangike kwami bevala amahanisi. Molweni sis. Siyaphila sinjani? Abantu be-content ke, abantu be-content ke. Ndikwenza uthi gqile kude. Ndiqhakazela. Ewe. Awusafuna egambhusi zamasifanda aziyeka. Kaloku mna ndiyityedi yakho. Mna ndiyo. Wena usanomama. Eshe oh, wayeyihasi, wayeyihasi umakhese saphila athi yho ihasi kamakhese, so andiyazi ke ubungeda babuncede entweni ongoba ihasi kamakhese ekhona umakhese. Entwanini ngoku? Awu, amatyala asavaliwe zacofe gwala. Unetyala ntonontantana. Into engakukhwaza. Ndijonge nje ilukho ikhona ityala. Esendikunqaka. Haki. Haki. Uyayithanda mzala. Andinqake ndigcwele lami. Jonga ndiphethe iinto zakho ndizibeke ndizibeka phantsi. Oh, ndizibeke uzilile uzilile ke. Ndizibeke ebhuthini. Vula. Ndizishiye phansi. Makaphuma. Bani? Yeah. Sasa ke. Uthi senxibile uyaphuma uyaphuma. Noba sendiyifaka apha nyhani. Ntoni? Phethe nesiphekiso. Oh, Sesibhadi. no bhuti speech. Uzabhalisa igama lakhe nam uzabhalisa elam. Uphethe ntoni yena? Okay, mna ndiphethe ibhokhwe. Hayi noba singomaxilika. Yabona? Mamela Daba. Mamela Viyani. Andikuthembe dake zakhwele eqhutywa mkhulu. Akodaka siyetheni ngoku. Phi? Awazoqalisa udolopho lomjesu. Uthini na? No things one by one. Uthini na? Ungayi ngesiqhelo Dabs. Oh. Yatshintsha izinto yashebeleza. Nako ke izinto ezihlaba umdaka siyazikhula Viyani. ngapha ya. Uzobona. Hayi lapha ekhala nkomo. Ifaskoti yoyithatha nyama encinci. Lapha ekhala nkomo. Abantu Oh, kuwena. ungakholosa uthi makakuhlangabeze ngayo ngesivume loo nto yoba uphinde uhambe. Kwandisengafaka ifaskoti kakuhle mgidi mntu. Wow, kungcono zigodole zikhona kunoba manje orange ketana ube ugodola. Ungayidiphi leyayo. Le ndiyifunayo. Sisaphethe. Cela ukhuphele ngapha. Ubuzongigqobela ngale ngaphansi kwayo. Kaloku ayifika ngaze kuphela izinto. Abe nemoto ungafika phaa ngabo 6 ngajika. Uphi ngoku umntu abayiphethe? Into ebalulekile Kaloku abethe uzosifaka. Ukuzowenza ntoni Hayi, nantsi ibinkulu ndinetshabalala. Kodwa into esinoyenza mama incinci. Ah, uyasithalela. Sihleli singazunantsika njena asihleli singazunantsika emakhaya. Uba lizawela nje. Hayi kodwa zincinci kakhulu ngekho. Uzele indodana. Uchongiwe futhi. Nantsi fake khona. Yeyi niyazenza zinto. Futhi ke nyhani ke. Nyhani ke. Xa ibangela na mangathi kaloku. Kaloku mangathi. UJehova. Yintoni na le nto edu apha? Ungasigalela abantu. Yilanyama. Leya yethu. Abantu bayinyama abantu. Oh, masiyeni. Kaloku wena umosi wakho. Bengicela ngithi. Uyafile? Yeah. Nice one, Ambe niye. Ambe ndiyitanga. Abantwana ifumana into okuwola no, yi-4 Zakhangela ngoba. Enosenzoka izinto akanye. Naza ke ngicekeza kuzapha. Khabayixhelele. Khala ngosifika thina. Uyenza yiyo nantsi. Akasakhali umntu otya inyama. Akakhange uye lo. Akusekho negrifo. Uthi kaloku unombane umlilo lo basolile. Nasa ibeka Oh, uzayisashesha. Saphale zalo khabayixhelele. Uthe kusekho negrifo, akusekho negrifo. Hayi yabuhlungu. Bayekotile. Sike size kuthiwa siqokelele zonke. Yozama kumba. Khayifese, ayilayilethi le. Hayi yabuhlungu xa ithe. Zala nto uthethayo mna. Bhekela lokhu kuthi ebekudala. Mandivele uqinise uba ndivelile. Yintoni na leyo? Uqinise uba ndivelile bayibambe yam. Abantu baseKapa bethuna niyabazi. Ni-right. Uzongena ku-YouTube. Uyazazi, uyatrenda kuTikTok. Ihambe ize ngapha ke Nigeria. Khona efuna inkukhu, obenkukhu kaloku uzayeza ipleyiti yakhe aphakele ngelo xesha siyambonisa emva kwesitovi. Ipleyiti engenanyama. Ibe yintoni into leyo ipleyiti engenanyama yirayisi noba ngumngqusho? Ipleyiti ezintathu ezingenanyama. Hayi bo, ngoba noba yintoni. Okay. Hayi zabajonga akathethwa amanzi abagabe kuzini. Kucelwa iipleyiti ezintathu. Ungazuzwam uthetha isiXhosa mani ndithandela loo nto ndibona. Hayi, madi. Uthetha Okanye bezapha? Ya bayeza. Okay. Rice ngqusho. Bazokuthi behlele ngihlale ngekhamera ebusweni. Xa kuTikTok lo mntu. Ya. Siba ngapha ni 1 2 3 4 5 6 7. Ebeka 7 7. Yho, hayi le fowuni. Hayi bo. Inkomo. Abantu khona bona hamba Musa, yeah, quickly. Sendisutha qoma. Hey loves, so we came, well, we just came back from Umcimbi. So now we are on our way to Mthatha to see mother-in-law, but to also pick up, are we picking both of them, baby, or are we just picking up one? Both of them. And then what happened after? Are we dropping them off again or? Wabetheni umama ngaphangeli na sibafumane kutsolo? Utheni ngaphangelanga namhlanje mama? Are going Mthatha, but siyabuya tomorrow. So it's gonna be in and out kind of situation. I'll keep you guys updated. I'll probably close this vlog because I said a day in the life of a makoti emcimbini. So I'm closing it today, I think. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed. Please like the video, share the video, and comment down below. Ubani uvayile Orlando. Ubani? Oh,